ogródkach. Kochani pitani, co to jest wądzebek? Żownica takie, a co to jest koć? Kret, albo na Nordze też na kelnera tak mówią, nie? Na wiesoła. Dobrze, no ty co, spróbujemy, to jest taką wesołą pieśnię. Słońce z nieba chłykę, wejdę na nim, z płelów śmiewnicy, pełni gardze dni. Ty nesie za zbłycę, dobre słowa fitnie, już nie spi, płytem dni, nie chce wiatr błysnąć się. Wędzemy, stoczka kłęsa, trawa cały